Thor Sarthirong Piarong along Langli se picnic spot Kang Pupon. Dipu Monduli along Ingdeng Thongke Pratrok Dipu Pastorate Inger Marlia Mai ke Singani Katalon. KSA Dilai Head Branch Pen KB Pon Inter School Football League Championship Trophy ke Patu ke Cheng Pon. KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen archupanik tha. Lakhaing ko trok Duarbaguri MAC constituency ke parlo Deithor Sarthirong pi arong arayalong Langli se picnic spot Kang Pupon. Bangso Sarthirong pi arong aray Langli se picnic spot Secretary Daniel Terangpen ke charipona mailong kachetong dun Langkangthir Mondoli Pastor Sakiram Tokbi Sarthirong pi arong asar Kangbura Singnar Angjok Terang arong asar Mohen Terang Social Worker Ajoy Rongpi Social Worker Pores Rongphar Sarthirong pi Mohila pen ke chenglok ke hekiding atum chetong dun pen labang so mailong RDP dun. Lapen ke fitang tip te aprang Pastor Sakiram Tokpi pen Arnam alam lapen Arnam Ardom ponsi Sarthirong pi Kangbura Singnar arideng pen fita ingtipon. Laso along Pirthe monidatum ningkang samse ningithi jongsi hemisi angbong dokok pulote waterfall picnic spot adimalong an damlote ningithi ningkang sam doan tami avelapji. Lapen misen atomon chidulong pon ikpo. Ok epran anta misen mi etverji lapen ke KarbiAnglong ke Ser Anglong pule jong pon deta hinone. Athema Chotiki choing hoy alingta cholong pen waterfall picnic spot adim anta KarbiAnglong si ke ongside lason si ladak Deithor under Sarthirong pi arong arayalong ta mesen picnic spot dolo. Ladak aprang ke nampi side ingnar amukha ta dover lasi Sarthirong pi arong aradatum chingwai ponsi ladak ke do ke thakta siksak jet titik lasi picnic spot adimle selam pondet nang pusi chingwai pon amen lake Langli se picnic spot pusi amen earpon lo lapen committee sitame sing pondet lo maipu biren singingti chunbang Daniel Terang David Kramsa Son Hanse Livi Hanse Babu Terang Moses Teron atumpen kichenglok bangkrit trok abang pu abang phia tumpen si committee along chirap chetodun lo lapen Labong khat tinia li pen Langli se picnic spot an ke kilometer isi anveloputa thanpon thu. Lapen thu labang so Langli se picnic spot along expenditure ke padam ke Lakhinira Sri Trokner Kep mate 2,78,000 anlo ke padam tang puta chethan pon thu. Lasinona bang ke kijoi ke lang ke wang atum anta entry and pondet poputa committee atum pen Pachini pon. Picnic spot Kang Pupon at take a hand look at them tang it tum Nelitum at that committee sing them. That and see kitchen conilitum upon the spot Paklang Nitum de John to Januar, Kitchen Apin Johnny to Pang Typon, Montaminon, Lampon Bonpen Chilang the Center, just into picnic spot with Langal. I must say to my men in Pono Langley picnic spot. Halabang soon is to get climate change like starting like February 18 2005 abang sonin kan malo si claim pon house itu penyangan kitchen je thekdong lo pen kitam kilang ke wang keju ke tamum tami plan amoni tum pes tami da ke wang tum thek pon lo si ke wang tum antar lang mesen po itu ma ke rupi perfect lo pen non bang ke ni tum la da ke lang abang binang kok ji posi ni tum indo amoni phan ki bi pon ji pojai nei pana joksi ni tum pini November 3 ani nito na bangso pita isi ingpupon dalo. Pipon ma pulutang te non ki lapuan ki nitum pachun tang dara potor ke nitum phanda inu da sugdar nitum da community nit pening wai si bipon ji pothesi athela bangso kang pupon ko ke rada tum la pen tibok tara kam chini nang ji puposi nitum bangso kang pupon pachini pon do. Antela bangso kang pupon pini pen ki nitum kitui ke lang ke bang tum phat
Oni normal kini tinggal pana dor pun ke setami dah karko par phan ane anong lam sekai siwata cepi pon nang kau di posi litum ini labang so ini tin tere gani ken pun pon teke sekai siwata kami litum anong lam en ponji poson si litum komuti pon parai pon lo lah hello litum pini labang so dai thor lang lisi pini sport pun litum gasar thang pen litum labang so place pun na pen si litum hoi pen choning ripon lo pini litum nang litum Long cihala pun itu begini sport appear kami itu ada sabha pangdo, itu yang kami yang kami ceparong jatim lapen kecu keju nanti maklasan kan itu lagan itu playang prema parti kecu ini hangdo, petang itu yang kami lapen itu mungkin papono lagan itu hang dari itu mat patik kadik dalam jat hai kami abe dihek timur semua matam kami wan kami hang kadik dar hai abe itu yang itu pan ayat pok pilor lapen sabha pilor itu lagan itu cutun cutang bidang kami nanti News Report, KarbiAnglongLIVE. Dipu Pastorate Injir Marli Amaya Tumpen Pater Pipon Sikedam Tang Paikuni ni Pai Ket Homarni Dipu Mondoli Along Ketalon Pon Bangso Ketalon Pon Amay Long Dipu Pastorate Injir Marli Amay Pi Sangpi Serdihun Tisopi Mai Kacepahem Pi Ponalong DPIA Chunbangpi C Lalchan Himi Ahin Pen Mai ke Phalam The Peklang Pon Bangso ke Talona Mailong Dipu Pastorate Chairman Monduli Asar Joram Tiron Kachitong Dunalong Pastorate Secretary Senior Monduli Hemari Roswellingti Longri Pastor Reverend Lalan Mawe Pen Danglok Pastorate Arlo Kedo Monduli Krisi Along Pen Ingjir Marli Atum Chetong Dunrinti Bangso Kero Karcho Mailong Rongsopi Monduli Ingjir Marli Ahin Pen Arnam Kero Lun Ijir Lun Ponsi Longri Pastor Reverend Lalan Mawe Ahin Pen Arnam Alam Than Parjupon Bangso Pi ason ke pathu kacepati setami paman ponlo kacepati asai keding hud long Pastor Reverend Lalan Mawe Ateran Lapen KAMF Field Secretary Reverend L Lalthapwa Ateran Hini Chethaksi musical chair blended drum running race water bottle filling pen kedanglok football ke pathu kacepati setami paman pon Bangso hud ke hayatum anapan Pastorate Ingjir Marli Amay Pi Serdihun Tisopi Chunbang Pi Si Lalchan Himi Sika Katharpi Ana Tisopi Lapen Mirlin Teron Pi Atumpen Si Nong E Pi Pajerpon Lapenan Porda Football ke patholong ke hayatum apan Pastorate Chairman Monduli Asar Joram Teron Ahin Pensi Nong E Piponlo Lapen kerema tumapan Pastorate Secretary Senior Rosivel Ingtie Hin Pensi Nong E Pipa Jirponlo Bangso Pi Pastorate Secretary Junior Monduli Asar Ratis Rongpar Ahin Pen Kijura Hirjume Hang Ponsi ke patho jaime Pejutpon News Report, KarbiAnglongLIVE. Dilai Sports Association Patho Klamalong Karbi Students Association Dilai Head Branch Penjapater Piponsi Ingdeng Sirkep Pinso Lapen Ingdeng Trok Angdeng Soarlo Inter School Football League Championship Trophy Surhini Rain Kora Pop Harman Paikuni ni Paiket Hompen nang pangcheng tanglo. Karbi Students Association Dilai Head Branch Amaipu Archok Singnar Pen Kang Pupon Amai Kachephem Pupon along MLA Mati Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Lapen Bokajan Education Board Chairman Sardili Be Chetong Dunsi Kapathu Ing Pupidunlo. Dilai Sports Association Chungbang Harlong Bi Ingleng Dilai Youth Club Maipu Hundorbe Chunbang Brojen Hansi KSA BRC Dun Maipu Nobin Rongpi Dilai KSA Head Branch Chunbang
Devan Singh be athletics Rumila terangpi KLA Dilai Arupi Dunmai Phu Vidya Singh Ingleng KARSA KSA Klembang Phu Klembang Pi Lothan Bang lapen pinangan ke theke ding atum chitong dunlo labangso Kangpu ke Pathu Pinsomara long Dilai High School lapen St Thomas English School Angbongsi Pathu Chepopon lo bangso ke Pathu bamahut first half ke Pathu ahut puputa 1-1 goal chipi ponsi chedai koilo bonta second half ke Pathu ponahut along Dilai High School atum puthot 1 goal thap thusi Dilai High School atum 2-1 goal pen St Thomas English School apan paremsi chepahai ponlo labangso inter school football league along katukave boys team atum team sirkep lapen girls team atum team pho an chetong ponlo puthot aduntu ni phai player ni ke Pathu chephopon jilake HDP English High School lapen Dilai Government ME School Angbongsi ke Pathu chephopon thupo Dilai pen Bijoy Rongpi KarbiAnglongLIVE APCC Committee Amai Phu Mate MP Gaurav Gogoi West KarbiAnglong nang kahumri apot West KarbiAnglong District BJP Yuwa Morcha tum ningkang samse chepaklang dunsi dong kamukamarong sopialong Gaurav Gogoi amepi ke kai padopon Preni Pai ke Thomani ada por phai troxia por pen West KarbiAnglong District BJP Yuwa Morcha tum Gaurav Gogoi amepi ke kai ponalong Jesemet pet BJP Yuwa Morcha tum pen kapinrem ponating pulote Congress Racharia Song Hendo Khai Khayang Bong nangke pacharwo anchotakali anti Karbi anti development akam loksi ke claim la sopen apot nilitum pinrem lo la pen kham khelo athema alang like keche asophan kerai kom abang pusi Gaurav Gogoi aphan BJP Yuwa Morcha chunbang khonsing tok bipen kapinrem padopon Laben Gaurav Gogoi alangli non West KarbiAnglong arlo nang kilut ke radaphan ke pamang hulok akamsi nang ke claim lo la sila solong nilitum pinrem tu nang ji lapen kham khedun vek nang ji ilitum ACM Dr. Tuliram Ronghang kaching thoramo ke claim along lapen monsam ke wan along ke ilitum cherap chetodun pet nang pusi BJP Yuwa Morcha abitung atum pen pherangkia thengno lamthe chepaklang pon Labangso mi phi ke kai hut Congress ai go back Gaurav Gogoi go back pu ke hang taram ponsi dong kamukamarong sopialong mi phi ke kai ami hi patok mun anpin je Gaurav Gogoi ke dam tang apor penang alangli aning kere pen lam pinchat lo la pen kela da KarbiAnglong se tame wang pen alangli atokono kahumri ji kolam ta do la se alangli la bangso kahumri along nil tum kham khelo la pen ke nil tum sodak pen pinrem lo ka pinrem the bangai la helo alang like anti Karbi lapen ke anti Khilonjia lapen ke anti development alang like laso sai sike claim alang like khai khayang bong pachar bo je phan lapen ke Bangladeshi made keche so tum phan alang like kerai koma bang kupinak lasini litum sodak pen alang liphan pinrem lo kedam tang aporan pustame asam long pustame theglong litum je litum kaching honai Chief Minister sir Dr. Himanta Biswa Sharma alangli tim pen alang litum kabori pen atokano la komane Bangladeshi atum kedo kichi eso tum kedo dima bangke alangli eviction ponlo laso eviction alongke Gaurav Gogoi bangke ke khamkhedun athe pulote lake ilitum chinilo alangli ke Pakistan agent lapenke Bangladeshi agent busil angdumawe nono bangke alangli atumi tum pon protest apitame KarbiAnglong nang dutlo natok nang ke claim je dagli tuma CM sar lapen KarbiAnglong tribal CM sar tum Dr. Tuliram Ronghang lapen Dr. Himanta Biswa Sharma fansi election apilo polotangte je Singapore tang ho wa akapre country long si ke katnang toba ke dodam nang pula sons ke ningje lasi lake KarbiAnglong ara aphan nang pamanghu lahai ala me tum KarbiAnglong ara tum je manghu du nang ne ka bhul bhwala Congress aphan vote pinang ne athema etuma CM sar Dr. Tuliram Ronghang lapen Dr. Himanta Biswa Sharma KarbiAnglong kapaching thurji akam ke claim bom KarbiAnglong along ke hanti ke doji akam ke claim bom lapen ke KarbiAnglong long ning siwet ke doji laso akam ke claim bom itu BJP party long si kat du gawe phanta ke do eji phansi ni nal tuma atrodi ben tuning riglo dongkam mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE
nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai tame ke swastan tapi tame nang ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha aprang ke nili pai kiso ason to ari ke ngi ka harja katini kiso ke la amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sawo ke to milo anke anthek to lo Assam Sahitya Sabha Bhavan Kokrajhara long Mai Charipon Dr. Medalson Ronghang Maipu KLA Lower Assam Unit Mayalam the Kethanpon Borsing Inghi Chunbang KLA Lower Assam Unit Kachophaluhi Drubo Jotidas ACS Lapen Sorav Diori ACS Atum Chetongdunlo Bangso Mayalong Lower Assam Hawar Malom ke Charlie Bomb Ovekimi Chokomar Klem Bomb Beha ke Klem Bomb Atum Pangrum Pepen Bang Trokner Kep Atum Chetongponlo Labang solong pinangan Karbia Khai Atum Cherok Tok Nangji ke Charlie Chepaduk Krup Nangji Kapre Kasat Lang Along Chesik Pami Pensi Tok Do Nangji Khai Jutang La Mera Parman Ki Jumnai Ningkan Esek Pen Ephong An ke Apor Chipivek Nangji Pusi Chinki Chethan Ponlo Lapen Maya Long Man Ping ke Thek Atum President Pi Assistant Professor Dhorom Singh Ingti Kathar Assistant Professor Manas Teron FAO Elolia Inghipi Assistant Professor Lapen Kaprak Atumta Chetong Pen Chingki Chethan Chimum Padopon Longlo Labang Solong Lamrai ke Deng Tuge Kokrajhar Arong Sopia Long Karbi Hemtun ki Kim Seragji Aphan Man ke Thepik Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Along Pinpura Loke Pajir Damateng Puthot Kachuning Ridam Thu Pulote Karbi Alam The Chethan Chimumpon Bompo Lapen Jai Megalong Klim Somar Atum Phan Karbi Alam The Kitok Kechepate Ovekimi Atum Phan Karbi Alam The Kejai Chepate Kaprek Alam The Pangvu Vepin Pensitami Paduponlo News Report KarbiAnglongLIVE Karbi Anglong District Arlo Diphorong Sopialong ta Asamalong Nongnam Kachithang Klong Alun Sipo Lapen Bharat Ratna Aman Kido Dr. Bhupen Hazarika Karli Ani Chikimo Paduponji Pura Chisik Chedang Ponlo Blabangso ke Paduponji lake Phaikuni ni Phai Pho Surhini Rap Pho Ani Diphurong Sopiarlo Kasa Studio Malong Por Phai Krisi a Por Pensi Bangso ka Chikimo Amai ke Pamanji Aphan District Commissioner Pen Pherang ke Amai ke Dolongsi Pangdak Ponlo Dr. Bhupen Hazarika Bang Luntomo Lamet Lapen Rat Kachingri Aphan Akai Arjon Sai ke Klem Kachapaduk Ponabang Mahang ke Tek Ningkan Pharo ke Chok Ani Pen Pachiton Si Bangso Jamek Paman Ponji Aphan Chisik Ponlo Bangsor ni ke Ongdong Radatum Kachetong Dun Duchi Lasong Bong Students Mati Loke Charlie Osomar Artist Lapen ke Thekiding Atumta Chitong Dunji Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang Aphansi Bangso Arni Ajay Megalong Aluhi Sarpo Amana Pengpen Mayalong Kachetong Dunji Aphan Chophaponlo Laben Kaprek Arlingit He Atum Angbong MLA Nandita Garlosa MP Amar Singh Tiso MLA Dr. Numal Mumin MLA Dorsing Ronghang Lapen MLA Bidya Singh Ingleng Atum Tami Amana Pengpen Mayalong Chetong Dunji Bangso Mai Pialong Bangsuri Pho Kadu Kavi Rat Kachetong Ji Aphan Chophaponlo Lasonsi Bangsuri Hini Amuluk Aphai Education Department Pen Kachetong Dunji Aphansi Chophapon Lapen Bangsuri Hini ke Cultural Department Pen Kachetong Dunji Aphan Chophaponlo Anparta Bokajan Lapen Hauraghat LAC Angkang Hini Ilong Long Pen Bang Pharo Pho Amunit Atum Nang Kachetong Dunji Aphan Chophapon Labangso Mayalong Arlengisar Nong Ikilong Atum
ke batu atum lapen rara sai klembang atum ta kachetong dunji aphan chopapon lo lapen labang so mai ke cheng hut bang pharohini lunse piatum chetopet pen angdi isi pen manuhor babe pu Dr. Bhupen Hazarika kilunalun lunponpo labang so hut bang suri pho kachetong dun aradatum anta arjab dun petsi korte muti kaching room lapen jutang kaching honang thek chepaklang po আজি আমাৰ অহা 5 তাৰিখে সমগ্ৰ অসমৰ লগতে কাৰ্বি আংলং জিলাতো 5 তাৰিখে আমাৰ ডেথ এনিভাৰ্সাৰী অফ সুধা কণ্ঠ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ celebration হব তেখেতৰ পুণ্যতিথি হিচাপে celebration কৰা হব আৰু আমি কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন তৰফৰ পৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CM ছাৰৰ লগত আলোচনা কৰি পেলাই আমি কাছা ষ্টেডিয়ামত as venue for the celebration of death anniversary of Dr. Bhupen Hazarika দেৱৰ আমি ভেন্যুটো ঠিক কৰিছো আৰু সেই দিনাখনৰ কাৰণে চিফ গেষ্ট আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আৰু তেখেতে কনসেন্ট দিছে যে তেখেতে আহিব হেদিনাখন আৰু আমাৰ টোটাল পাৰ্টিসিপেন্টস আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা আমাৰ কালচাৰেল ডিপাৰ্টমেন্ট তাৰ পিছত আমাৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেন্টৰ আমাৰ ষ্টুডেন্ট আৰু সিনিয়ৰ সিটিজেন আৰু নেশনাল আৰু ষ্টেট লেভেল যি সকল এৱাৰ্ডিজ আছে লগতে স্পৰ্টছমেনশ্বিপ যি সকল আছে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলোকে সেই দিনাখন আমন্ত্ৰণ কৰা হ'ব আমি টেন্টেটিভ আমি 5000 বুলি কৈছো কিন্তু আমি চেষ্টা কৰি আছো কাৰ্বি আংলং জিলাত কমেও আমাৰ 8-10 হাজাৰ ভিতৰত মানুহ সমাগম হ'ব বুলি ইতিমধ্যে আমি গোটেইখিনি যোগাৰ আমি যিখিনি এৰেঞ্জমেন্ট কৰিব লাগে আমি কৰিছো আৰু যিমানখিনি হেড অফ দ্য ডিপাৰ্টমেন্ট অফিচাৰ লগত আৰু যিসকল ডিপাৰ্টমেন্ট আমাৰ লগত জড়িত হৈ থাকিব তেখেতসকলক আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আৰু আমি অলৰেডি আমি পেণ্ডেল কামৰ কাৰণে আমি সাইট আমি ভিজিট কৰিলো আৰু কোনে ক'ত কি হেৰি থাকিব থিয় হ'ব কেনেকৈ আমি সুধা কণ্ঠৰ ডেথ এনিভাৰ্সাৰীটো অতি মৰমেৰে অতি আদৰেৰে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাতো আমি অবজাৰ্ভ কৰাৰ কাৰণে ইতিমধ্যে পূৰ্ণ গতিত এৰেঞ্জমেন্ট কৰা হৈছে আৰু আমি তাত ষ্টুডেন্টছ সকলক অনাৰ কাৰণে আমি দূৰণিৰ পৰা স্পেচিয়েলি বুকাজানৰ পৰা 500 শিল্পী আহিব আৰু আমাৰ হাৰঘাটৰ পৰাও তেনেকুৱা আমাৰ পাৰ্টিসিপেন্টস আমি 500 তেনেকুৱা বহুত হৈ লৈছো আৰু তেখেতসকলৰ অহা যোৱাৰ কাৰণে নিউজ ৰিপৰ্ট KarbiAnglongLIVE Langpher constituency angkang upper Phanglokpet Havar Domdoi LP ME School along Karbi Farmer Association lapen Agriculture Department atum pen chilangsi hanjang katiki nang jiaputhak chirok tokamai kangipon Bangso mai utar Phanglokpet Karbi Farmer Association aro mai phu hodor Tiron pen chariponsi laso mai long aluhia mana peng pen KVK subject matter specialized soil science Rasinja Inglengpi, Bokolia ADO Additional Secretary Raju Kumar Crow, Karbi Farmer Association Tiripiyamai Putingku Inti T Kongchunbang, Soron Singh Rongpi, Dunmai Pu Robinson Teron, Lamjai Sarpo Hemari Rongpi Lapen Chaiang Teron Arongasar, Dhon Singh Teron Atum Chitongdun. Labang so mayalong koson pensi hanjang katiki nang jiaputhak KVK subject matter specialized soil science Rasinja Inglengpi pen lam theki jai pon ke hanjang katiki hut apora ting nang jilapen ladakamu kewaradim phongpli anbak bai nang jibuta thanpon lapen hanjang ajang thu ke sorapo warvera lasopo amat puthot katiki adimalong warnangpo lalote inki chochelo lapen aho or dopo puta Than piklar dakpen than pon lapen hanjang katiki nangji kosonaporsi dowai ki pinangji ma chiri isialong lin ko ansi pinangji ma aputhak chiroktok amai ki pialong than pon son silapu Karbi Farmer Association tiripi amai puting ku inti pen tami utar Phanglokpet arada phan kai ki tami
sai katiki arada phan Karbi Farmer Association asong pen kopia sonma kinang jialong arjab dunlo lapen kewang jilangar ni thame cherabdun ji puta lamchak pipon athe Karbi Farmer Association asong pen komadni ason sai katiki nang ji aputhak chini ji aphan claim ji pulote nitum kai kita chisiklo lapen piniani hanjang katiki pen aliko anma kelong lapen koson pen katiki nang jima KVK scientist atum pen nang than pajer milo lasi nang litum tami laso teng pen claim dam lote ale dopo puta than pon thu lapu mai jud jiaprang kaduka vekachetong dun arada phan Karbi Farmer Association pen non sokkerot aporlo pumatha ponsi nokekrang so akejoi pen pajer pon la pen hanjang amutame pipon lason si utar phonglok pet Karbi Farmer Association kongchon bang dorsing hanse pen kachora amthe jai ponsi mai misen pen pichun pon news report KarbiAnglongLIVE tang te pinia da berta ke lapan si kang ton panilo